risau menjadi tenang, yang hatinya gundah menjadi lapang. Maka disuruh terapi mendengarkan bacaan Al-Quran. Yang banyak meneliti ini orang-orang barat. Diadakanlah penelitian para pakar otak. Rupanya otak manusia itu, kata dia, dilihat pakai warna biru seperti daging bekung yang hampir busuk. Tapi begitu didengarkan bacaan Al-Quran, maka berubah dia memerah. Kenapa? Dia menerima respon dari Al-Quran. Oleh sebab itu pula mereka buat lagi percobaan. Dibuat ruang kedap suara kaca, tapi tetap masuk udara. Lalu kemudian di tempat ini ditanamlah jagung, buah yang cepat panen, tapi diputarkan MP3 Al-Quran. Di tempat ini tak ada suara sama sekali. Ternyata lebih cepat berbuah dan lebih cepat besar dan lebih manis rasanya. Berpengaruh kepada tanaman. Percobaan biasanya kelinci, tapi kita tidak menjadikan kelinci sebagai bahan percobaan. Itulah mengapa kata Nabi, la taj'alu buyutakum qubura. Jangan jadikan rumah kamu kuburan. Apa maknanya? Bacakan Al-Quran di dalam. Maka beruntung bertuah ibu bapak yang anaknya sekolah di SDIT, SMPIT, SMAIT, 1 tahun hafal 1 juz. Kelas 1 juz 30, kelas 2 juz 29, kelas 3 juz 1. Sehingga ketika tamat di SMP, di kepalanya sudah ada 3 juz. Nanti SMA 3 juz. Nanti kuliah 4 juz. Maka ketika dia selesai S1, dia sudah ada 7 juz. Walaupun tak semuanya bertahan, tapi paling tidak adalah sisa-sisa amaya tasa'alun, ingat dia paling tidak. Sehingga dia tidak lupa sama sekali. Inilah pentingnya pendidikan. Nah, untuk memotivasi masyarakat, karena tidak semua masyarakat ini peduli dengan Al-Quran, diadakanlah musabaqah tilawatil Quran. Jadi saya begitu sampai merasa, oh, Masya Allah, musabaqah belum dibuka, saya sudah datang, rupanya sudah penutupan. Tapi jadilah, pentas belum dibuka, nanti kita bisa foto update status dia. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah pentingnya bagi yang di dalam kendaraannya, di dalam PC komputernya, di dalam HP-nya masih ada lagi telinga yang dirusak dengan lagu-lagu, maka buanglah, gantilah dengan MP3 Al-Quran. Kecuali nada dering, nada panggil HP, tak boleh pakai ayat Quran. Itu fatwa dari Syekh Nadi Jum'ah, Mufti Mesir. Alasan tak boleh 2. Yang pertama, terputus dia. Karena kita waktu mau menyambut panggilan orang kudus, Iyyaka na'budu. Maka kita lanjutkan, orang sudah menunggu. Yang kedua, khawatir kalau kita bawa WC itu ke kamar mandi, kebunyi dia dalam WC. Masuk Muhammad ZA dalam WC, Maria Ulfah dalam WC, Syekh Abdul Rahman Sudes dalam WC. Oleh itu amat sangat baik kalau pergi ke Masjidil Haram, umrah, didengar suara imam baik-baik. Wah, sedap betul subuh tadi itu Pak Ustaz, suara imamnya. Siapa itu Pak Ustaz? Itu tadi namanya Syekh Abdul Aziz Bandar Badia. Oh, di mana kami bisa cari CD-nya? Nah, itu ada di bawah Zamzam Tower, ada toko buku sama Quran, cari di situ. Nah, insya Allah ketemu. Nanti kita bawa balik pulang, sehingga umrah tidak hanya sekedar perjalanan, tapi ada yang dibawa pulang. Dan jangan lupa, kita dulu tidak pernah menghafal Al-Fatihah. Kita dulu tak pernah menghafal Qul Huwallah, Rabbil Falaq, Rabbil Nas. Kita tak pernah menghafal kuliah, dan sebagian kita tak pernah menghafal Al-Duha pakai kertas. Kenapa kita bisa hafal? Karena sering mendengar. Kata orang Melayu, hafal kaji karena diulang, pasal jalan karena dilalui. Saking seringnya kita dengar, maka itulah yang kita hafal. Mengapa anak-anak Indonesia banyak hafal Qul Huwallah? Karena itu selalu dibaca mak bapaknya. Andailah mak ayah kita membaca Ar-Rahman, tentulah kita hafal Ar-Rahman. Oleh sebab itu kita perbaiki dengan memperdengarkan. Anak-anak ini tidak bisa seperti memandikan burung, dicampakkan ke kolam, diikat pakai tali, dia mandi, kita tonton. Mesti macam memandikan kuda. Macam mana memandikan kuda? Masuk kita ke sungai dengan kuda itu, dia basah, kita pun basah. Kadang-kadang kita basah, dia tak basah. Oleh sebab itu apa maknanya? Tak bisa main suruh saja. Pergi ke MDA, pergi ke sekolah, pergi ke majlis ustaz, pergi ke masjid. Tentu dia bertanya, ayah kenapa tak baca Quran? Ayah sudah dewasa. Ini tak bisa. Mesti ada menunjukkan perbuatan. Makanya kalau masjid
masjid sudah membuat pengajian dari maghrib ke isya, tidak ada HP lagi hidup, tidak lagi ada TV hidup, orang tuanya ikut, barulah generasi ini akan selamat. Mau tak mau, suka tak suka, 2015 survei Riau 48% buta huruf Al-Quran. Entah betul tak tidak survei itu, buktikan sendiri. Artinya apa? Kalau berkumpul kita orang Pekanbaru sebanyak 1.200.000, penduduk Pekanbaru ini 1.200.000, berarti kalau 50% ada 600.000 orang yang tak pandai baca Quran. Itulah yang ikut wirid Yasin, suara tak keluar, mulut aja bergerak. Kalau bersama-sama semua bisa baca, tapi kalau satu-satu tak apa-apa aja baca. Oleh sebab itu makanya diperbaiki. Masalah ibu-ibu wirid Yasin baik, tak salah, tapi jangan macam wirid Yasin di dekat tempat saya. Dari mulai saya berangkat ke Mesir 98 wirid Yasin sampai 2018 sudah 20 tahun wirid Yasin, tak ada yang berubah. Berubahnya dulu tak pakai seragam, sekarang pakai seragam. Itu saja. Perubahannya bukan di sana, tapi bagaimana kualitas. Yang selama ini wirid Yasin petang Jumat baca bersama-sama, mulailah mendengar. Ustaz, nanti Kamis ni, Jumat ni kami tak lagi baca, kami mau dengar macam mana Ustaz menyebutkan huruf-hurufnya. Mungkin selama ini huruf kami salah. Patutlah rahmat tak turun karena salah sebut huruf batalil Quran. Berapa banyak orang baca Quran? Wal Quran yal'anu, dilaknat Quran karena tak betul makharijul huruf. Nah, Jumat itu khusus mendengar saja. Ustaz baca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Oh, rupanya ayatnya dalam. Selama ini rupanya a'udzu. Selama ini a'udzu. Rupanya tipis dalam. Ada la, ada za, ada ja, ada Allah. Ada la, ada za, ada wa, ada ja. Itu yang tak ada dalam bahasa kita. Tidak ada bahasa Indonesia huruf Allah. Tak ada. Mau ke Jakarta. Tak ada huruf fa. Ada huruf sa, ada huruf sa, ada huruf fa. Oleh sebab itu maka huruf-huruf ini diperhatikan. Maka anak-anak kita dari kecil kan naqshi al-hajari, macam memahat di atas batu. Bagaimana kalau batu sudah dipahat, apapun yang terjadi tidak akan hilang tulisannya. Ingat dia sampai mati. Tapi bukan berarti yang sudah tua tidak layak belajar. Saya melihat acara orientalis, Oriental Timur, orientalis orang Barat yang mengkaji tentang Timur dari Paris, Prancis, masuk Islam umur 60 tahun. 60 tahun dia baru masuk Islam, belajar Quran. Apa kata dia? Saya anjurkan umat Islam yang asli Muslim yang bukan mu'allaf membaca Quran dengan bahasa Quran itu diturunkan. Karena banyak orang membaca Quran, terjemah, translate bahasa Melayu, bahasa Inggris, bahasa Prancis. Tapi dia mulai membaca Quran karena di sana ada menahan nafas, ada terapi ketenangan jiwa. Di sana ada idlaq ikhfa wal falah. Di sana ada nafas tertahan, seperti praktek-praktek mengatur nafas. Ada orang ikut terapi tahan nafas, tarik panjang, letakkan kaki tangan, letakkan kaki kanan di paha kiri, kaki kiri di paha kanan, pejamkan mata, tarik nafas panjang. Menghilangkan stres di kota besar. Tak perlu, cukup kita tahan nafas, baca Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Semua organ tubuh bekerja. Nafas bertahan, ada huruf sa, ada huruf an, ada huruf qa, ada huruf fa. Maka semuanya bekerja, mendatangkan ketenangan, turun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu maka yang sudah memasukkan anaknya ke program MTA, ke guru mengaji, alhamdulillah. MTQ hanya wasilah saja. Mengajar anak untuk ikut MTQ tak salah. Wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun. Berlomba-lombalah untuk kebaikan. Fastabiqul khairat. Berlomba-lombalah untuk kebaikan. Tapi mengajar anak bukan untuk MTQ, tapi untuk
supaya mendengar bacaan Quran. Setelah mendengar tahu dia bunyi huruf Quran, lalu dia membaca Al-Quran. La aqulu alif lam mim ha. Alif lam mim tidak hitung satu huruf. Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Wa likulli harfin asyru amsalha. Setiap huruf dibalas 10. Oleh sebab itu dalam Quran dikatakan, man jaa bil hasanati, siapa yang datang membawa satu kebaikan, falahu asyru amsalha, dia mendapat 10 kebaikan.